Ekipa Karketu Dili FC susesu konkista vitória dahuluk iha abertura Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, bainhira manán nia adversáriu Makikit Lau Larak ADSLB, ho rezultadu golu mihis 1 a 0 iha Estádiu Munisipál Manatuto, sábadu loraik ne'e. Vitória ne'e lori Karketu lidera provizóriu tabela klasifikasaun LFTL ho pontu 3 no golu 1. Iha jogu ne'e SLB lansa atake ne'ebé adekuadu ba Karketu, maibé atake hirak ne'e sei hetan salvasaun husi jogadór Karketu. Xutu balu avansadu SLB nian lansa, maibé xutu hirak ne'e la kona alvu no la iha golu. Karketu halo adaptasaun no tenta atu hamate SLB nia jogu, maibé defeza SLB sei sólidu halo Karketu susar atu ultrapasa. Avansadu Karketu nian lansa xutu, maibé xutu hirak ne'e seidauk rezulta rezultadu ruma. Ho jogu kontra-atake ekipa rua maka'as, halo jogu sai manas liután no rezultadu nafatin termina primeira parte ho skor 0 a 0. Iha segunda parte, ekipa rua kontinua jogu ho ritmu kontra-atake ho estratéjia no tátika hodi buka hatama golu. Maske Karketu halo presaun maka'as hasoru SLB, maibé defeza SLB nafatin ho ritmu defende hodi neutraliza jogu no la iha mudansa ba rezultadu. Maske nune'e ho jogu sólidu ne'ebé Karketu iha to'o minutu 50 resin, jogadór Asumani Masuele ho númeru kamizola 7 konsege simu bola pasa aas husi jogadór Claudio Osório ho númeru kamizola 18, no Maxwell konsege kabesa bola ba rede rezulta golu ne'ebé la antisipa husi guarda-rede SLB Filonito Nogueira. Husi golu ne'ebé prodús husi jogadór afrikanu ne'e lori kedan Karketu lidera provizóriu jogu ho rezultadu 1 a 0. Maske sofre golu, SLB kontinua luta ho másimu oinsá atu responde golu ruma atu halo empata jogu ne'e, maibé defeza Karketu blokeia metin no la fó oportunidade ba SLB atu responde golu to'o minutu 90 normál termina, la iha tan golu ruma mak akontese, no Karketu mak iha direitu absoluta ba pontu 3 no SLB tenke simu derrota ho pontu 0. Jogu ne'e mós sai hanesan momentu espesiál ida, basá asiste direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós prezidente ba klube SLB. Entretantu, kontinuasaun jogu Liga Futeból Timor-Leste, tuirmai ekipa DIT FC sei hasoru ekipa Emanuel FC iha Estádiu Munisipál Manatuto, no AS Ponta Leste sei joga kontra Coração FC iha Estádiu Gleno, munisípiu Ermera.